Yes, comrades. How are you? Mlibwangi. My comrades. Ndale zimene tikupanga ku Malawi kuno ndizotukula ziko lathu ku Malawi. Si ndale chabe zomangocheza kapena kumapanga za kuchipani kokha yayi. Koma kuona ati a broad picture, a broader picture kodi ku Malawi kuno ndale zathu zikwenda bwanji. Because ndale zikamaenda bwino mziko zikoso limapita chisogolo. Koma ngati ndale zikuyenda mokayikilisa, it's not everyone who is happy. Anthu ambiri samasangalala ngati ndale sizikuyenda mokomera wina aliyense ngakhale yosiyana zipano. Zilonali ku Lumpi ndachezapo ndithu koma ngoti after I left Lumpi kumbuyo kunachitika ngozi nzathu wina wake alibala otchuka pa Lumpi ndikupanga ngozi nkumwalira. I think that ngozi mapanga ine nditadusako kale. Comrades, about the issue of the age. Gani ya age ndinani napo kalekale naye kuti ukalamba wa president wa chipani cha DPP sitikapena ndi minyozo ayi. Koma mwina it's an issue that the party could have sat down and look into the challenges that people we see or we foresee in the future of DPP leadership. Inde APM antambira kwakonda mmene tikumveramu komabe kuona ngati ziko mmene tafika pano. We need an energetic leader. Osati kumangosankha ngoti ayi basi APM yemweyo iyayi. DPP awa munthu wawo ndo ukalamba. And ineyo I'm praying hard. Ndipo ndingakhale munthu mmodzi osangala kwambiri kuti APM apume kuti legacy yawo ayione bwino. Because the moment APM is going to lose the elections pa 16 September papa. Akamukakamiza APM. Basi APM jamkuluza zisankho. It will be a very big embarrassment to DPP. Komanso it will be a very big regretful moment. The moment APM kuluza zisankho pa 16 September, it will be chaotic. Chipani cha DPP mwina anthu azachita kukhapana. Amene apangira campaign APM panopa, amene akulimbikisa kuti APM apite pa ballot. Ndi amene akukanawa. Akuza kukhanga ti agwirizana. Koma zisankho chakuliza adusa, APM aluza. Amalawi ndikuzani kuzakhala ukhapana kumenyana kutha kwa chipani uzakhala pomwepo. Maybe DPP will be the first party to finish in Malawi because of internal angles or internal differences about the age of the leader or the failure of a leader. It's just like MCP. Kwa MCP chimozi anthu amene akukangamira kwambiri kuti chakwera akhale pa ballot paper ndikumampangira campaign anthu ena mosalongosokanso bwino. Kungoti chakwera waluza pa 16 September pano ku MCP kuzakhala ukhapana. And that's when you are going to see kuti chipani cha mphamvu ndi chiticho. Chapa timangonamiza chipani chakuti nchachikulu, chipani chakuti nchachikulu. Inde zipani zizazikulu chikwana kulizilinda anthu okula mtima. Ndo chipani chakhandi anthu ambiri okula mtima chimene ngati chachikulu. Koma reality is that these all parties in Malawi amene azipani zonse ku Malawi panopa palibe chipani chachikulu, palibe chipani chaching'ono. Zonse ndi zipani basi. That's why tupanga campaign kuti mwina tipange chipani china chikhale chachikulu chizaposa zinzawo pa ma elections. So nkhani ya age iyi ndi nkhani yoti sitingamataye nthawi kumapanga campaign kumatchula kwambiri zokhuza ndi age ya Mutharika. Ayi, nkhani ya age iyi already Amalawi ayikana kale. Kukanakhala kuchipani kuli anthu anzeru ku DPP zokhazikika akuluakulu oziwa za usogoleri ndimene umakhalira. Malawi this time we need an energetic leader. Sitifuna chabe msogoleri wongoti basi mwina ndotchuka kapena ndophweka kumudyera masuku pamutu. Ayi. Ku DPP vuto ali nalo lomwe tingakambe chotani ndi age. Age ya msogoleri wa DPP akuluakulu a Malawi munthu ndi wamkulu sangakwanise kuyendesa zinthu. Akulephera kubweretsa chipani pamodzi anthu angokangana anthu aliyense akupanga zache. This is the time for DPP before it's too late. Kupita convention umatha kupitaso kawiri anthu maitanana ndithu. Or executive imakhala pansi kupeza njira yoti ipange replace munthu amene akulephera. Nthawi imene amapanga convention awa DPP mwina Mutharika analiko ndi mphamvu pang'ono. Komanso nangisiyana nangu apanga indosi mphamvu analibe. Even ku convention kwawo kusanamalize nawo
amene anasekera convention anala George Chaponda nawonso achikulirenso ngati awo. So DPP panopa kulephera kwawo kuyendesa zinthu za ndale kuchipani kwawo is about age. Usogoleri wa DPP anangopanga endosi munthu wokalamba kale. Taona na Salva Kiir ku South Sudan akamayimba national anthem akungozikhozera okha. Salva Kiir si wankulu kuposa Mutharika ayi. Sitinena kuti Mutharika amazikhozera nawo ayi. Koma kuti azoona in Africa panopa it will be a very big embarrassment as a country ngati kumalawi kumasanga anthu okalamba dala kumayika pampando. Panopa kukalamba kumayamba ndi zaka 70. When somebody is 70 years akamalimbikira zoti mpaka akhale pa ballot paper ndimene ili economy yathu ya Malawi ndimene Malawi panopa tikufunira active leaders sizoyenerera zimene ziziya zikhoza kupangisa democracy yathu kukhala yokhota chifukwa kukhanga democracy yathu ikhala based on human rights issue kusamkakamiza Mutharika kuti asayimire pampando kapena kumukakamiza Mutharika kuti achoke pampando wa usogoleri wa chipani cha DPP pena pake zimene ngati human rights abuse ayi koma kunena zoona amene kuli kumalawi kuno we need an active leader yemwe akhoza kusintha zinthu mziko mwathu muno osati anthu ngati achina Mutharika akalamba over 80 years. There's nothing good that you can show kuti munthu uyuyu akhoza kupanga zinthu zoyenera kumalawi kunoko. It's just like when we have a failed leader kuchipani. For example kwa Chakwera kuku aliyense malawi muno panopa akuziwa kuti Chakwera ndolephera aliyense kumalawi kuno tafikapo kuti Chakwera ndolephera. Inde amati MCP is a bigger party, a mother party of all. Koma na usogoleri okha ndiye yayi alephera. So MCP akuona kuti munthu wawo ndolephera. Olo mkati muone panopa akamapanga zisankho izizi zosankha anthu kuti apite ku the people to go to kuti akaime maconstituency upopo. Kuti apite maconstituency kuti akapange zisankho zomati akasankhe anthu omwe akupanga chani afuna imire pa mipando yawo MP kapena makhansala. There are a lot of endorsements. Koma anthu amene akupanga endorse yawo ndi amene alephera kumuthandiza Chakwera kuti ayendese bwino zikoli pa 5 years. Alephera nthawi yayitali kwa basi. Sono zisankho zezikupangika maconstituency za MCP zikusankha anthu omwe aja anapangisa Chakwera kuti asasatire mgwirizano kuti asapange chitukuko. Kulephera kuti apange chitukuko kumalawi kuno. Ma promises awo onse aja they have never been implemented by the same people omwe akupanga zisankho zachipulula kuma constituency kukhala ma candidate chani azipani zawo. So the thing is when you look at MCP the DPP mavuto awo ndi internal. Even campaign imene tikupanga kwambiri tikuwanyoza MCP sitikapena tikunyoza tikulephera kokhayi koma tikuwanyoza MCP kapena tikuwakayikira kwambiri achakwera ndi MCP as a party just like DPP as a party is because zintchito zomwe zikuchitika mchipani mwawo sakuziona zofoka za chipani. Zena kupanga mchipani muja sakuziona DPP sakuziona MCP kuti mchipani mwawo muja muli china chake chinthu chomwe chikuchitika amalawi are not happy. Even that's why anthu ambiri mwina sanalembese because akuona kuti zipani zomwe tifuna tikavotere azisogoleri ake ndokanika komanso okalamba. That's why there's voter apathy. Voter apathy sili machoka patali. I'm predicting, I can foresee that we can voter apathy kusogoloko. It's because anthu akhumudwa ma internal wrangles conflicts within the parties sakumakhala resolved bwinobwino. So comrades Malawians, these are the things that ngati mukumana nawo a DPP akuluakulu kapena IMCP muzalongosola fundo ngazimene zizi. Chipani chilichonse ku Malawi chimakhala ndi phindu lake. Chipani chikawa mboma sichimakhala kuti serving the interest of party members ayi. Chimacha serve tonsefe kati liko opposition kati li muboma momo kati mangokhala kasiti voter it serve the interest of everyone in Malawi. So zipani zomwe zinda asogolera okalamba zipani zomwe zinda anthu okanika sakuonesa picture inene kuti akhoza kupanga zinthu zotheka ku Malawi kuno. Let's avoid these parties. Ngati anthu mukulephera kupanga resolve your internal issues ngati ya age kapena kulephera kwa Chakwera kwa usogoleri 5 years in office ndekuti pamenepo sitili pabwino kwenikweni. Somebody in Lumpi yesterday ku constituency ya Japi Muhango kumene napita Zulu. We talked about this issue ya age. Koma akuluakulu ena kumene koko
kulumphiko akumata nkhani ya eji ikumabwera chifukwa zipani zomwe zili ndi usogolero wa chinyamata pa ground sizikuthamanga yayi. You can see now the issue of age, how is affecting our political environment as I'm talking now. Mamizi mutapita zulo kulumbi anthu ambiri ku constituency ya Japi Muhango akumanena kuti nkhani ya age ili apo komanso zipani zomwe muli asogolerawo achinyamata anyamatawo pa ground sakuthamanga kukakonza zinthu. You can see now anthu mene akukambira kumamizi, it's up to food for thought anzathu amene muli ndi maudindo ku zipani kapena ndi mapresident a zipani muli ang'ono. UTM could be one of the party, DPP could be one of the chipani chilichonse chomwe chili ndi asogolera chinyamata akuluakulu amene akusapota chipani akusapota kapena chipani cha DPP ndi usogolero wa APM zifukwa zimene akupereka zimene zizi kuti zipani zomwe zili ndi anyamata ambiri pa ground sizikumathamanga zimakhala pa social media. So the issue of age, that's how it has been defeated pa ground. Kodi zipani zimene zili ndi anyamata izi ndizoona kuti anyamata amene muli muzipani muli ndi maudindo mukulephera kuthamanga pa ground? That's the question now. Pene kangati ineso sindikuvesa bwinobwino ndikuvesa bwinobwino kuti anyamata ambiri mwinaso inde ali ndi uzeru za ukalamba. That's what people are saying. Anyamata mkunenawo kuti azithamanga kuti tiyapase vote zipani zawo pa ground samabwera kunoko ndi unyamata wawo ya amakhala pa social media mafoni basi ma TikTok zinaonera anthu mamizi mutu. So uzaona kuti anyamata inde, and as much as we need youthful people to lead this country, koma the more the youths are just sitting watching sapanga campaign sapanga china chilichonse amangokhala basi waiting for secret voter kumadandaula after losing elections kwa anthu okalamba kapena anthu olepherawo ngati MCP. So it's up to you comrades Malawians and amene mukona kuti inuyo kupanga campaign mukulephera koma kudana ndi nkhalamba yet you are doing nothing. You are the people who are killing our democracy. Ndi anthu amene mukupha democracy yathu ku Malawi kunoko chifukwa mukanakhala ena bwezi mukuthamanga pa ground osamangokhala kuti ayi silifuna nkhalamba pamene niyo chipani chanucho cha anyamata simukuchithandiza, which is very very bad. Ndi chinthu choopsa kwambiri chimene chichi. And that's why muona nkhalambazi it is beating you. Akuluakulu nkhalamba zomwe zili zisogolera zipani akulephera kuti they are failing kuti achoke pa mpando osogolera chifukwa kona nyamatanu ndinogona kuzipaniko mufuna msogolero wa chinyamata but you don't campaign for msogolero wa chinyamata mungokhala. So these are the things that I face per ground. Komanso anyamata, you don't support fellow youths amene ali maudindo chipani kuti mwathandize nzeru kapena financially supporting them so that your youthful leader wins elections by 16 September. So ku Malawi pena pano ukazitenga kwambiri serious nkhani zathuzi all madando amene Malawi mbiri timadandola politically in terms of age and the failure or activeness ya chipani. Vuto limakhala kuti anyamata mumakhala ndi mitima, you are too boastful. Mumanyada kuti muna ndi maudindo chipani, mumaonesa ngati muli ndi kuthekera. Koma to take the message to the masses kumamizi ukuku kuti mkauze anthu tipange chonchi mukumalephera. Kapena anyamata ena muli ndi ndalama ndithu zabwinobwino, you want change in Malawi, mufuna anyamata asogolere dziko lathu. Koma anyamata simumagwirizananso, mumangokokana umangotchubulirana. Ena mmachubula muli ndi ndalama zambiri, but that money simafuna muna muchite pump into campaign for your youthful leader. I'm saying this in general. Chifukwa zipani zonse Malawi they are there to serve the interest of Malawians. So ena timapanga campaign. Like for me, I've been campaigning kwamba kale. Panopa ndambaso kutha nzeru nane. So chifukwa zinaso kuona kuti the more ndikamathamanga pa ground, the more people follow me, koma the more naneso tumbalanga likumaboka in terms of money. Ndimakhala ndalama ndilibe. Nde amene mandivesa mwina mkuziwa bwinobwino. Komabe panopa kuti tithali ndi zinthu zinazi zokhuzana age kapena kulephera kwa chakwera ngati msogolero amene alipo panopa. Ife ma youths ndi ntchito yathu to show anthu akuluakulu kuti we are able
to take the leadership of this country pa 16 September. Koma tikamangokhala kumangoonera anzathu amene tikuthamanga ife without your support, that means we are just talking rubbish. Palibe chanzeru chomwe tikupanga. Aliyense yemwe ali Nyamata amene akudana ndi kuti msogolero wokalamba olo msogolero wokalamba azatilamulire pa 16 September. Azuke, start campaigning. Tapange na nyengerere Nyamata onse, zukana Nyamata kumalawi kuno ngati sifuna sogolero wokalamba kulamulireni kuyamba pa 16 September. Zukani muwasapote asogolera Chinyamatawo osamangoyankhula pakamwa kapena kumangoyankhula pa social media. Go pa ground. Ina uzinirumpi, I was shocked. Zipani zonse kumene kwa zama zichula mamizu. Koma vuto Anyamata simapita pa ground ukapanga campaign. Mwina mapita pa ground pokapoka msogolero wa chipani chanucho akamapita kudera kwanuko. Koma akangochokako basi. You don't do that. So pale antena kumalawi kuno, you are very good at doing that. Pamene nefe metu tamanga. We tamanga pansipa, timatamanga with very little resources. Koma Nyamata ambiri, you are so able. These days Nyamata ambiri kumalawi kuno, you drive nice cars, you have got fat bank accounts. Koma mmalepera kugwirizana na Nyamata nokanoka kupanga chinthu chioneka. That's why mwana zipani za DPP, DMCP, andi asogolera olepera. Komabe akulimbikirabe kuti msogolero azakhale pa ballot paper. Ndi chifukwa chokuti akuthamanga pa ground. Komanso akuona kuti Anyamata wawa ndi ulesi wawo pa campaign akalowa mboma azaononga zinthu amenewo chifukwa ndi ulesi. So it's up to everyone here in Malawi to wake up. Ziko ndiratu ilili. Sila Samuel wala leka yokhaya. Kapena sila Daso Kabambe yekha. Kapena sila Chakwera yekha. Kapena sila ya APM. Ziko ndiratu onse Malawi. Ameta wine kulowa mboma azagwira ntchito yokondera Malawi. So comrades, this is not something that I'm not campaigning, but I'm just giving you a picture as Malawians. We are too lazy. Anyamata kumalawi kuno ndifa Anyamata ofoka kwambiri. Sikuti kapena kufoka kwa kundale. Even kumalawi kunoko pamene pala Anyamata masiku ano. Anyamata ambiri ndo ofoka. Ena ndo ophunzira bwino koma zochitika zawo zofoka. Chifukwa chake tikusemphana. The age gaps between anthu okalambawa ndi ife ya Chinyamata yikumabwera because of that. Anyamata, you are too energetic. Daily mumapita kumajimu, ena mmajoga, ena mmatani. Koma muzaona kuti mukati mugwire ntchito yokuza ziko, kapena kusinda ziko, you are too casual. That's why we are like this. That's why anthu ambiri afuna nkhalamba, kapena afuna anthu olepherawo ngati Achina Chakwera apitize kulamula ziko. Chifukwa Anyamata anu matama too much. That's the problem with Malawi. It is painful. Ena feti maenda mamizu mumu. Ina have traveled across Malawi. Komanso ndakula Malawi muno. Ndikuziwa bwino kufoka kwa Anyamata chifukwa chani. The majority of Malawians, they don't want Anyamata alamule zikoli. Zibwana too much. Zibwana zimachula kwambiri. Kunyogodolana mwazibwana. Komanso kuzikondako umbomboso ulimo kwambiri. Kuti mthandize zipani zanuzo za Chinyamata mmalephera. Kuti mthandize anthu omwe akuthandiza chipani chanuzo kuti mwathandize azithama pa ground mmalephera koma muli ndi maudindo. We are promoting youthful leadership in Malawi. But what are these youths doing pa ground? Aupanga chani. What picture are they giving to the elderly? Shuka kamati okalamba, suti kapena Anyamata, tikafuna suga wa Chinyamata, suti kapena nkhalamba sizapeleka vote kwa Anyamata. Ayi. Nkhalamba zapeleka vote kwa Anyamata. Koma Anyamata akhale active pa ground. Azimvesa nsanga. Nyamata wachangamuka aina kumamvesa nsanga chofunikira. Koma Nyamata ngati kuchedwa kuziwa chomwe kupanga pandale. It's better to sit down, and that's why this is the reason why people are opting for old people to represent them. Ukapa ballot pa 16 September pa. It's because Anyamata kumalawi panopa ndikachisimu matama too much. Matama opanda ntchito. Matama onesa kuti even zokuza ziko la Malawi kuti lisinthe. Inde mmayankhula mwa matama mwanumo. Koma in reality you do nothing to your political parties. Sorry to say this today because I'm having pressure from people telling me, trying to support, telling me kuti Alwala musamata enthawi ndi Anyamatawa. Anyamatawa ndi aulesi. That's why anthu afuna nkhalamba zilamulebe ziko lathuli. Chwa nkhalamba zikhangati ziliko active. Zindika discipline kene kake komwe Anyamata mulibe. So kumalawi kuno ngati tifuna sinthe ndale.
tenti chose matama ngati ufuna kuti nkhalamba isazakhale pa ballot tenti onesa anyamata kuti we can do better than nkhalamba zimenezozo. Otherwise dziko lathu litu tizingolira nthawi zonse. Komanso ngati anyamata mukuonesa kuti ndinu aulesi panopa to campaign for your youthful leadership, chimozimozi mkazowa mboma anyamata muzowa ndi matama muzaononga zikoli pena pake. I have to be honest with you, comrades Malawians today. Ziko lathu liti muzaliononga ndinu anyamata ndi ulesi wanu. Anyamata masiko ndinu aulesi kwambiri. Pa anyamata ena ophunzira bwino andalama koma olokupita kumunda ukalima samatha kulima. Olokapepesa maliro kumuzi samatha kukapepesa maliro. We have seen a lot of anyamata very good guys, well educated, koma kuti agwire ntchito za manja kulephera. Even ntchito zoyankhula kumalephera. We are so unfortunate country yomwe anyamata amafuna usogoleri pamene ndi aulesi. Ena anyamata amazuka mwina 10 koloko mamawa. Munthu ndi udindo wachipani kumazuka 10 koloko. Munthu ufuna ziko lanu lisinthe osakalembesa kuti uvuza voti. What sort of people are we? Anyamata, wake up. I'm saying this out of experience. That's why masiku atatu awi nayo sinayankhule kwenikweni. Chifukwa nimaona zimene zote. Anyamata ambiri amangoti yayi ife silifuna votera nkhalamba. Koma kuti amene osafuna kuti avotere nkhalamba sanalembese so yapi kukaundira wa mavoti sanalembese. Amene afuna APM asazeme pa ballot paper asazakhale pa ballot paper chimozimozi. Iwo kuti apanye ntchito yabwino achipani kulephera. So ukalamba si wabwino ende wa APM kuchipani apange sort out aikeko nyamata. Uku ku MCP uku awanso achakwera amene alephera mumu nawonso kulephera si kwabwino taona ali mu office akulephera. We should not be forcing people to vote for them. Koma, this thing can only work when anyamata mkazuka you campaign better for your youthful leaders. Koma hapo B muzaona nkhalamba zikusogolerabe muzaona chakwera aupitizabe ino anyamata kumangolira ndi matama anu. Zikomo masula abwino. Malawi, Camera.